Читіген театр олғаннарға кӧп аймах ойыннар турғыс салған, че олар ӧӧнінде орыс тіліглер. Сағамғы туста аалларда даа палалар пос тілін асхынах пілчелер нооза. «Светофорны кем оғырлаан» нымахты 8 чыл мының алнында ол туста театрның устағҷызы полған Виталий Канзычаков турғысхан. Чолларда иптіг чӧрердеңер детектив оңдайлығ ойынны олған-узах хынып кӧрче. Хазах тілінең ниик арах ойнирға. Піс, хайди тіпчелер, ниме, сағынчабыс, піс хазах тілінең кӧбізін. Хайди сағынчабыс, чоохтасчабыс, тоже хазах тілінең кӧбізін. Тадар тілінең сидік арах, пістің тіллерібіс кӧмезігіс, тілібіс сидік, тадар тіл. Читіген иң пурнада ойыннарны пос чонына турғызарға тӧстелген. Аннаңар мында ӧӧнінде тӧреен тілнең спектакльлер турғызылча. Театрның сағамғы устағ-пастаа олох кӧстігні апарча, паза пір тӧл пазынаң театрның кӧрігҷілері полар ба тіп сағыссырапча. Ол оңдайнаң пӱӱл Читіген театр хакас телевидениезінің полызиинаң олғаннарға хакас тілінең нымахтар кӧзідіп пастаан. Палалар кічігдең сығара нымахтарны пос тілінең кӧрерге кӧніксіннер. Читігендегілер уғаа ӧрінчебіс. Тадар пістің телевидениедең хада піди палғалыс тутчабыс. Оңдай пар піди нымахтарыбысты кӧзіт пирерге. Пастағызын «Сын нанҷылар» нымахты сығарыбысхабыс. Піди кӧрчем, уғаа мындағ чахсы сӧстер чоохтанчалар чон пу пістің сығарыстар хоостыра. Кізілерге кӧңнілеріне кірче. Аннаңар сағынчам, пістің прай нымахтарыбысты піди тадар тілінең сығарыбызарға. Палалар уғаа хынчалар, минің дее палаларым кӧрчелер, «Сын нанҷылар», минің пабам, іҷем, анаң иримнің паба-іҷезі ідӧк хынып кӧрчелер, улуғ даа, кічіг дее кізілер хынып кӧрчелер. Олғаннарға нымахтарны пасха кӧзідіглер ӧкчілі эфир соонаң компанияның сайтында таап аларға чарир. Іди нымахтарны алып, палаларны ӱгредерінде алғым тузаланарға оңдай пар. Пу чылларда кӧр, прай республикаларҷа чӧрзе, кӧрчезің, полған республикада постарының тілінге хайдағ-да улуғ хайығ салчалар. Мин сағынчам, пістің Хакас Республиказында палаларға школа программаларында, прай ӱгредіг кирегінде пос тілінге хайығ салза, хайдағ-да чахсы поларҷых. Пос нымахтарын палалар хынып кӧрер тіп сағынчам. Палаларға пос тілін ӱгренерге хынып, анда ниик поларҷых, постары даа кӱстенерҷіктер піліп аларға, пу аңҷах ниме чоохтаныбысты, тігі аңҷах ниме тілбіребісті же. Хынығ, амғы чуртаста кӧріп одырзаң, мин сағынчам, пістің пос чонының тілін пӱӱл хакас тілінің чылы, я, кӧдіріп одырза, пос чонын пос тілінге айландырып, прайзы пос чонын іди кӧдіріп парыбыссабыс, уғаа чахсы поларҷых. Іди хакас телевидениезі Читіген театрнаң хада пірге тоғызын узарадып, 5 орғахта чон алнына наа нымах сығарча. Ол «Светофорны кем оғырлаан» адалча.